Saya ulang tahun jadi kedung. Oh, gitu. Nu minta di sini. Aduh, né magelut né. Sing. Lu milu cang sing, ha? Nah, yang penting iraga pang sing bombong idupé. Yén berkesenian, mari berkesenian dengan santun. Yén iraga dadi penikmat seni, mari nikmati seni dengan bijaksana. Aduh, tiang yén sing bebalih bes luung pemandangané. Yén iraga makarantina di jumah. Saya ngomongang Covid, ya iraga ben kena Covid. Purnané Pak makarantina, nah jaga jarak malu. Dua pules rumah nah dipisahke pules. Oh ya gitu, terima kasih Covid lah gitu. Aduh, suksma, Om Swastiastu. Asal bodi seronggo ngai Calonarang, parkir di alun-alun. Tapi memang pengaturan lalu lintas top. Pak, pergi dah, masuk. Bedemen apa ini di jaba pura kan parkir. Kan dia oleh, "Pak, ampura, jauh." Sira wajah tiang pura, ojek, Pak. Itu sigap, makali raga lén payuné cara menghargai sebuah seni dari daerah seni memang beda. Di jumah tiang itu bisa parkir, Pak, jauh dah, dai. Jauh, Pak, jauh, ini jauh, nak sing apa ya, ramang tahu. Tapi ini beda. Mangkal jadi ada orang suksma, né. Soalnya ada bulan Calonarang balé di Pura Dalem. Bukan di pusat, sing alih ada. Sedang sih, alih. Duh, itu nah bondres, nah pangking, nah sing engken, nah. Bu Lebeng ya anget, Bu. Bu Lebeng ya anget itu. Ini seduh pokoknya kan. Ini PKK-ne sibuk bikin kompornya, pang ada kayak sibuk, padahal gas di sini. Yang ibuan ngigel jumah kurnané dong. Begini nih, nah, kene mah dulu bulanan. Tapi acara di balai banjar. Nah, bener nih, ini, Bang. Tak, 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 ketemu kompor gas, mana ini tani baru kena kopi, ternyata yang ngeceknya. Gasit lah. Anggih-anggih. Yén sautin pidong bener. Yén orang nggih, sing ke kopi nih, yén sing sautin orang kolok. Jadi gilen. Nasi kotak sah mecah. Sampelnya malah makanan sah ini beda. Wantilan baru. Belum si manigel main. Baru wantilannya. Kok, kok, baru, baru. Ini tanah sisa main nonton tuh. Huh? Nunggu sisa kemarin? Ugan nih, nih tepuk ugan jani. Ben tepuk, tapi inilah komunitas Magalih Raga Nunas Ica. Jangan bikin polemik, sampunang bikin statement, apalagi mengunggah hal yang tidak perlu. Mari kita bilang tidak bermedia sosial. Ini nak kewok. Yén satuang pelih, yén sing satuang kadung. Tuh kewok nih. Kurang ajak panak-panaké punyané, yén orain bes keras koné, yén sing orain nyelingking. Di pura main HP sedang muspel. Iraga ponakan bo SMA tuh ke pura cek kéné meditasi lén awak. Mara negep di pura penegak kéné, ada dalam bencana alam, gitu. Mara buka, oh, oh, oh. Berpaling di mana gitu, bahagia. Kayang Betara bisa bingung. Makanya iraga ngenyetang jani apa buin menjelang hari raya Nyepi, pang iraga tetep konsep catur brata jem penyepian amati karya, amati geni, amati lelanguan, amati lelungan, pang tetep bisa berjalan sesuai dengan koridor. Yén tiang jeg bo pasti nyidang, yén tiang sing sombong jeg semalu nyidang. Amati karya, gaé mesti ngelah. Jeg amati karya, amati geni. Wah, wah. Jangan begitu. Icén, icén margi nika. Iya. Dia menang bangos. Icén, icén margi. Amati geni, bejek pasti, jani kan bejek ngetat-ngetit kilometer sing idang mayah listrik tuh. Amati geni, kok pasti. Amati karya, amati geni, amati lelanguan, hobi ku sing majalan, gaé ku sing ada. Amati lelungan. Makanya di Nyepi ini monobrata, tiang setiap Nyepi monobrata. Setiap Nyepi. Ya nak lén mungkin sing ngidang, ya tiang pun ngidang. Mungkin pong rupuk, dia bangkunane pipis. Lah pipis melongon meceki sekonen pong rupuk. Di pong rupukane sing lah pipis. Jek duit somai. Jek monobrata, pitung dina ngidang monobrata. Sing betul-betul. Nak monobrata to. Makanya jani raga kéngkén jani pang ngidang tetep eksis, pang ngidang tetep iraga dari nak Bali. Konsep iraga di Bali adalah menyama braya, saling asah, saling asih, saling asuh. Pang sing nak karakter nak Bali ni ilang. Menjani raga karena bermedia sosial dadi karakter, karakter medsos, pesu karakter nak Bali saling sapa, saling takon, saling tolih, saling tindih. Lah, raga itu tetep jadi di Bali saling ngisi lan saling isi. Jadi yang lain nyama pang ada jak makanan, jangan pun tompel. Ya. Iya. Apa? Iya. Kamu nyesel? penambun. Bengong, bengong. Oh, cik, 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 cik. Cik. Bengong ci nepung penabuh né. Dija-dija penabuh asal boni luar biasa. Pura Dalem Seronggo, dia Pura Puseh Gianyar, jani band ini tapi tetap menampilkan yang terbaru. Inilah penabuh kreatif. Tidak hanya tabuh baru, wantilan baru, coy. Nih, agan nih mana ci ngigel jani wantilan baru. Beginilah hebatnya di Jepang, di Seronggo hebat. Di Jepang. Iya. Wantilan baru. Besi. Kipas saja masih lama itu. Iya. Oh. Tapi kan hebat luar biasa, pidan ci ngigel duur lap kemo. Jani wantilan bo semakin menciut. Menciut. Nyening ben bedik. Wantilan nyeningan tongos mau balik ngelinggahan. Kompor sudah semakin memanas. Iya. Oh. Maka ini luar biasa penonton, ibu nih pidan rambut nih seleb jani bo mesemir. Putih. Tongos ngai hangat kasar-kasarnya memunyi. Inggih. Panci, panci gitu ya. Panci dah nih. Oh. Makanya kita hebat nih, luar biasa, suksma niki semeton. Oh, luar biaya. Luar biasa. Luar biaya. Luar biasa. Suksma niki semeton sané wénten ring Jepang niki luar biasa, tepuk tangan untuk kita semua. Makanya hebat ini penontonnya nih. Oh, dini kéné watang ini dajo potong memanas. Dija ci ngalih watangan biasané joli matitik, né balik dangin matitik. Itu hebat di Jepang. Ini cuma yang biasa kok. Niki. Balik dangin matitik. Tadi gitu nih. Nah, ada penggusuran. Cici. Kalah memperkara kayak. Wéh, dini watang di misi ambulan, coy. Wih, mau keluar. Wih, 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 jelem ke balik dangin jani unang kok bedajo. Adi mau keluar watangané. Maksudnya nggak? Adi misi ambulan watangané. Mobil ijazah. Memangnya bangkéné wisuda. Mobil misi ijazah. Jelas sana. Mobil semerayet. Apa? Mobil merayet. Mobil, oh, mobil ambulan ini. Ambulan. Coba nih. Ini ngangkut-ngangkut mayat tuh. Jangan mara salib ambulan masih di jalan. Masa? Oh, jangan di lampu merah di apa namanya di daerah Bitra. Ya mula salib ambulan bang. Nah, iya memang padas maluan. Oh, iya ambulan biasa bang. Jangan misi mobil jenazah. Bener gitu? Tadi kan mayat di sini. Bener bang, nyalip. Oh iya, yang ini dini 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 gitu aja. Wih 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 wih. Dini dini dini. Minggir, eh. Sing ngoyong gitu. Tadi ngoyong. Bun supir ambulan, Pak. Gitu. Iya. Tadi masalah dengkik-dengkik gini kan ya. Gitu. Oh? Yang lewat gitu. Tapi apa? Mayat gitu. Nah, ngoyong malu masih sing kali hidup apa? Eh, memang lengah yang ada ada mobil yang ambulan ngaba mayat tuh bang yang mendahului. Yang dia kalau nyalip kan ya hidup. Iya. Sing. Maksud tadi karena iya tuh bang enggak ke jumah. Yang gue enggak ke jumah sih puana mati tuh. Sing karena Oh. Ini cang sing ngerti, ini ada cang sing ngerti, ini bo mati, misi covid, ngumpul-ngumpulan di jalan itu. Maksudnya ané hal-hal kita cara ambulan, bo pemadam kebakaran, ané kita dari maluan. Atau ada polisi ané dalam patroli itu tadi mendahului. Oh, tadi. Tadi menerobos lampu merah. Oh bener, bah lampu merah itu tuh terobos lu. Maksudnya, ini lampu merah di samping bojong ini terobos. Oh, di samping bojongnya pada terobos. Cing. Nah, bojong apa sih, Cing? Iya, aman. Cing. Cing. Maksudnya, ini lampu merah. Kan hidup lampu merah, ini merah ini kan mesti gini. Merah, kuning, hijau di langit yang biru. Pelukismu agung, siapa gerangan? Pelangi, pelangi, ambulan datang. Wih, wih, wih. Maksudnya ada lampu merah, merah, kuning, hijau. Yang mungkin ada lampu merah. Hal-hal yang boleh menerobos lampu merah, satu, ambulan. Mobil polisi ané madan mengawal. Sudah nang ada ané madan ambulan kebakaran tadi itu. Mana kebakaran? Au. Oh, ya ambulan ngajak orang sakit masuk akal, makanya munyi sirene berbeda. Ini. Darurat ada yang Betul darurat. Darurat tuh. Betul ini tuh. Eh, usah. Timbal serius kan dong. Maksud saya ada lén-lén ini. Kan ada, ada kode-kode, makanya madan. Apa dong? Mati, Bang. Mau ngeling. Kayak sering mati. Nah, nganggo kode, makanya di pramuka raga ajina sandi. Sandi, nggih. Morse. Morse. A, B, C, D, F, G, H. E, C jelek kan. Coba A kan. A, B, C, D. E jelek. Ada gitu? Wayah bon E. E bau kok. Makanya ada tepuk pramuka. Tiap, tiap, tiap. Kok tepuk pramuka? Pramuka. Ci, belum, Ci. Ayo dah. Yang tepuk pramuka, nanti ada yang masuk membaju pramuka, ke tepuk pramuka. Ini nak sandi tepuk pramuka. Sing, tepuk pramuka yang saya ada pramuka, kayaknya Ci tepuk. Oh, iya. Tepuk pramuka, oh, tepuk. Mana ada tepuk pramuka? Sing. Inggih. Ini tepuk pramuka gitu. Ci bisa. Sing, ini anu pramuka. Ini nak bahasa-bahasa pramuka tepuk. Coba, Ci, tepuk pramuka. Coba, Ci. Terus ini tepuk pramuka itu. Apa? Ngenok pramuka. Ya gitu sih, anu, cero panitia yang ulin. Iya. Pak, lewat dija mi jebos. Lewat pura di ulin kaja, yang ulin di apa namanya? Pura Dalem, Gardu. Pura Dalem di Gardu. Ingetang, Pak, tengah setengah, cuma bel di pinggir gitu. Iya, dia kan boleh sekan gitu. Liwat, yang kamu langsung nelpon, yang, "Pak, yang ampun liwat." Tapi telepon sih, Pak. Oh, ini ngebel dong. Maksudnya ngebel, ting, ting, gitu, ngebel tadi. Oh, bertepuk tuh, bertepuk, tepuk, tepuk, gitu. Emosi dari kalah, makanya komunikasi itu penting. Penting. Zaman jadi, iya, komunikasi, ane sing nyambung, makanya berbahaya. Baik. Cara adin, cara salah komunikasi berbahaya, adin cara dilecehkan, seorang wanita dilecehkan, bayangkan dong. Zaman jadi, ke zaman edan, semakin banyak peraturan, semakin banyak ane madan, oh, ane madan norma-norma, ane pada aturan-aturan hukum, tapi liu kan melanggar. Bener, Bu. Adin cara jadi kena pelecehan lagi. Iya. Iya, umur 16 tahun, boren kan ini jadi umur 16 tahun melang ban nyih, jadi bebas merajalela, dawang-awang ban nyih. Yen ada nak muani nagih nyih, angon metunang yen nagih nyih. Kamu cinta nggak sama aku? Oh, kalau kamu memang cinta, ayo kasih aku, woi, ayo, gitu. Asal gitu, tuh, nyau, gitu. Tadi tawang gue gitu, wi, gitu, bidan soalnya. Apa aja, yo, jangan kamu mau, gitu. Pokoknya alasan apapun, jangan. Mungkin ini caranya, wi, ini caranya. Yen ada nak muani nagih niman, ingat orang, jangan, tegas. Jangan. Yen ada nak ngusut kanti apapun nyonyok nyih, ingat orang, ane madan berhenti. Langsung orang jang, "Oke, wi, mau melali jak tunang." Oh. Yo melali jak tunang, yo pas melali, teka ke kamar, apa celap ya, duh. Ingat kan munyin beli tuh, dia macam-macam, celap kamar. Tinggal saja ya. Mana orang, "Jangan," gitu. Oh, berarti bohong, gitu, sing paniman. Oh. Udah berhenti. Oh, berarti sing usah dah. Dia kadang maduk munyin. Jangan berhenti, jangan berhenti. Coba berpikir, nah, jangan berhenti kayak gini, jangan berhenti mulai dia. Wih, yang anu, ini anu, iya tunang yang terus yang bejauh, kayak gini misal, jangan berhenti, jangan berhenti, coba lemah, ya jangan berhenti, uni, mau bejauh. Betul, berarti aja pisagan lo di rumah, jangan. Oh, pisagan ya? Iya, jalan-jalan ke Bedugul. Boleh gitu? Ngabu motor Yamaha kan, ke Bedugul sore mulih-mulih. Boleh gitu, ya? Sing ada yang kena ya sore mulih. Sing masalah ini kan? Sing dah wacana ya sore malah mulih, sing mana kalau ada masalah ya sing. Ada bayun sing motor nih. Ini sing ada motor tuh kemudian di ngaji. Ada sing motor tuh di mana sini? Nah, kalau gitu dalam hidup tuh komunikasi itu penting. Penting. Aduh, cara nyaman si sopir, kada si tadi ajak komunikasi. Sopir nak ya gini. Iya. Ya stres. Stres sih, ya? Iya, sini nggak berita. Iya. Ya naik hotel. Hah? Begitu hotelnya mau tutup. Ayo mau tutup. Nah, iya sing buka ya. Sing maksudnya karena sing ada tamu akhirnya bangkrut mau tutup, itu maksudnya. Sing karena pintunya mau pasang, tutup, pang sing jelek kone miongnya mau tutup hotel. Masalahnya? Sing dawang, iya lah hotel. Iya. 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 Mie mara hidup, Ci. Sing maksudnya iya. Busan, busan gini. Coba, coba, enak, enak. Happy birthday to you. Happy birthday. Aja ci ulang tahun, no. Hah? Ternyata umur ci semakin menambah. Nyén ulang tahun. Ci ulang tahun. Tadi ulang kita orang kan? Sing, jadi sing ulang maksudnya jadi ke 2022. Nah. Maksudnya ci ulang tahun. Saya ada, saya ulangan tahun. Nah, memangnya ada ujian ulangan. ulang tahun. Ujian ci lolos ke swargan apa sing? Oh, nih. Inggih. Kalau bisa lolos ke swargan, yo kenapa? Lolos ke swargan. Jadi lolos swargan itu maksudnya? Apa bisa? Ulang tahun. Benar. Happy birthday. Nyén? Sing, sing happy birthday. Ada sing ulangan tahun, tahunnya biasa. Sing happy birthday bahasa Inggris, happy birthday. Selamat, selamat birthday. Selamat apa, sih? Birthday, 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 kedis. Birthday ini. D itu, oh, name kedua, kedis kedua. Berarti Madé Kedis sudah ada. Cing. Oh, cicing ulang tahun. Oke. Sing ulang tahun, jadi kena uji ingat apa, eh? Ini ingatan. Sing ulang tahun. Cang ada sing ulang tahun. Sing umur sing bertambah. Isi sing tambah umurnya. Biasa, oke. Angko gitu, oke sih. Maimbuh, maimbuh, ha? Eh, ngalih nasi mana maimbuh, ha? Maksudnya lebih, lebih. Lebih ini ulang keluar. Sing. Oke. Umur ci nyol, nyol. Berarti harus ada wiu, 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 wiu. Eh, tukang lampu liak, boy. Yo, nu cang nyo nih. Umur ci Mendorong. Naik, naik. Naik hijau. Engkén, wih, coba. Memangnya umur dia punya kaki. Umur ci bertambah. Yang isi tambah, engkau biasa, ya. Ya tambah lagi, ya. Nih dijualnya tambah, nih. Nah. Itu sing jalan, itu sing jalan. Umur ci kuda ya nih. Umur cai. Oh. Kuda kedua sana. Lo dan kuda celekan. Jangan lagi nih. Dadoh, ini, dadoh. Kuda umur dong jadi dong. Tahun kuda celekan. Ada ben balik bangku langsung. Dadong nih tompel. Nek. Ini ya kone. Tahun kuda calekan. Apa dia, Nek? Bin buane sugih. Oh, pang, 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 sugih. Cip, tadi. Oh. Oke. Tadi sugih. Sugih, kan sugih ada sih. Mungkin genep ya lembu ada. Oh, mati. Ini apa, lengah, betul, betul. Betul, Ci. Wih, coba ya, Ci. Ci, Ci, umur berapa? 2 tahun mati, Bang. Wong. Coba saya. Jangan, jangan, itu sing ci ya dua kan lah masalah. Sing masalah apa? Ci ulang tahun. Cang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ngabas, nak ngabas. Udah. Masih buat ngabas, nah. Happy birthday to you. Abasan to you. Abasan to you. Ini apa deh? Bahasa Inggris dong. Sing bisa. Rik, rik, rik. Paling ngawat, gawat, balung besi gitu. Sing luas pedalang, mulai mapan, gitu. Bumi maju, luas majalah. Wih, luas pedalang, mulai mapan. Apa, apa, Ji? Tergantung apa bakal ke luas, eh. Kan sekedar apa kurang? Luas tuh panjang kali lebar kali tinggi itu luas. Oh, secara matematik. Mana gitu? Secara. Ci ngurus, ci ngurus lah. Jangan beli Baygon. Jangan beli Baygon. Jangan minum Baygon. Ci dong ya, sugih ci yo. Ya, ya kadi ci minum Baygon sugih ci. Sugih. Liang wadah, liang lebu gitu. Iya. Iya pasti dot sugih. Dot sugih. Nah, ada yang obat dia. Cang sore sing idang emang apa? Kangguan kan, kuangan misi pes dolen gua kan. Mamuin talen. Ding, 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 dung. Ngapa diri dapur wano. Cang uling happy, eh. Kan? Amor ing ajin dia. Begitu sudah ngetik WA, jadi jalan gini, jod kotra, wah, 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 cang bom lain, cang bom lain. Mati cicing. Ah, cicing mati, cang lain. Hah? Cang lain. Sing ternyata ci beden truk ngoyong ternyata. Au, au. Truk ngoyong karena ci nganyel. Ah, mati gua balik. Begitu akhirnya penabuh ngetik ya konyang amor yang ngaji. Engken penabuh, eh. Ayo, lu gambar kayak tentu. Amor, langsung lo gambar, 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 gambar. Duduk, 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 ceng. Ceng, ceng, ceng. Sila mati. Ah! Ceng, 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 ceng. Amor yang ngaji dia. Engken, ci payung lebih bebon. Jaga baik, dong ben lagi bang. Oh. Ci nemu sing ngerti. Ci sing ngerti dong lagi. Iya. Udah wajar ada gambar igal lah, boy. Ini gambar lah, tepuk jam ini. Igal lah, boy. Nah. Nah, nah. Aku cang busuk urusan kan cek mi. Mati mi, eh. Makanya jangan lebih. Mi mati, celak dah tuh, nih. Weh, biasanya yang celak nak memunyi, nih sing memunyi. Coba nih celak, sing memunyi. Berarti kan mati. Maksudnya kayak mi, mi sing memunyi ya. Oh. Ya celak sih nengil ya. Biasanya keras-keras aja bungut sini ada masalah apa nih? Maksudnya ya? Sing biasanya bermasalah sih ya dua. Mi, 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 kan bisa ada celak. Sing memunyi. Biasanya yang mi celak tuh pasti memunyi. Tapi mi malu marah lah. Itu sih. Yen mau mi, yen mau mi malu, sing begini memunyi. Yen mau, yen mau mi, mau mi. Ini malah cang kameli wadah. Ini celak, Ci. Mi, eh. Yen mi, Ci. Yen mi celak, Ci, sing dah memi, ah. Mana celak? Yen mi. Mi malu. Mi sambil nyelak, nye. Sing dah memunyi. Kene. Mi. Lah. Kene, kene. Lah, malu asal munyi, mi langsung. Iya, tuh. Iya, tuh, setuju. Itu lebih dahsyat itu. Mi, mi apa nih? Mi, mi, mi. Oh, mi, mi. Ci otak ci jorok. Iya, ci jorok, jorok. Orang mi, mi, mi. Ya, coba. Oh, jelas sih munyi, yo. Coba jelas ini. Lah. Oh, ditu kangso nih. Ci jelek, ci boleh jelek tuh. Aduh, malu. Oh, hidup ternyata jelek tuh harus benar, Ci. Inggih. Yen sing bener nyelak, bisa len munyine. Inggih. Yen cara ibu saya kan, "Leh, nyelak." Hah? Kita munyine, "Wah!" gitu ya. Yen, apa? "Wah!" Kita munyine. Yen bener kan nyelak, kita munyine, "Ah." Nah, Cin, nggak bisa sedikit. Engkén iya stres sih. Nepuk bungut gibah. Oleh nak bungut. Weh, ci sing ngerti. Bungut gibah ci sing ngerti. Ada. Ci weh. Yo, mari. Weh, ngorto, Pak, ya. Ajaran genjang bungut. Sing ajar genjang, ci sing ngerti. Ini bagian daripada inovasi. Apa siapa? Bungut. Ica ada bungut di lokasi mesti ngomong apa? Igal cang. Ayo, bodoh, igal apa, Ci? Nah, cang kalau igal jani. Igal, nah. Nah, nah. Ci seorang dulu. Cang seorang. Belit, kenyang sontok kan, Ci. Ya, daripada cang. Ci, belit, gila, bodoh. Ini kan. Sekarang kita menjadi orang harus sabar. Lihat pohonku. Ayo, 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 ayo. Nyén awang ulin magamel. Ada masalah apa? Awak kan kodén jelek, kan? Nyén demen ngeh, roko di betian asbak di duur. Nih, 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 nih. Tidak dia. Ada yang merokok di betian asbak. Coba bersaingan kucang lupa kan dia bunga punya. Ci, pas hati-hati, Ci. Ci, cuma jelek, gua mau jelek hati, Ci. Jodoh. Yang gua aja duduk. Ini, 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 aku. Ini, aku. Enggak. Alih batu-batu sama, Kang. Ini nanti. Ci, jelema dadi ati, dok, dok. Dunia sendiri, sekarang. Nah, siap, sekarang. Iya, sekarang. Sekarang bulan, tuh. Sekarang. Wih, tak kecil kaki aja. Sekarang, sekarang. Waduh, waduh. Silakan dengan bigule. Apa bigule? Si mama gitu. Sebenarnya bigule kan? Agat si ulang tahun jadi. Saya tuni setup nasi. Saya bagus. Bungut ke gede-gede. Iya. Nih, ini saya orang di sana. Sekarang apa ada nih? Saya bigule kan? Ada gambar ini semar guling, kalau ada ini sega gong. Tadi ini sega gong, ini sega, ini bojog. Sing bojog unsur kita. Wah, nah. Maksud tadi sega, sega ini ada ini sega gong. Maksudnya cara gini, kompor merah di Itachi, tapi sega masak. Sing sega Itachi ya. Ya. puun sih. Apa? Ini. Wih. Ini. Puun komporé puun ah. Sing kompor puun. Sing, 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 ternyata sing, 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 sing. Sing, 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 sing. Wih, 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 wih. Ah, ada, ada, ada. Ini, ini, ada, ada, ada. Aduh, kudut, kudut. Api dong. Api, ini, ini, ini. Misi pemanas nasi mereknya Miyako. Di sampingnya bintang panas Miyabi. Boleh. Ini sama, panas. Batu-batu sama. Panas, serem. Gambar lagi, gambar lagi. Gambar. Nggih, nggih, nggih. Mangga linten anu. Nggih. Nah, itu, Bos. Usah nyeblir, Bino. Aduh, beli gitu. Mau beli keras. Eh, asbak. Mau balik ya, Mas, kenapa? Iya, mati aja deh, Bang. Eh, saya tukang nyemak amah sing indah. Umur masih gini. Ganti, ganti omah, coba ganti omah. Nah. Iki jemak, iki kendang, eh. Wah, nah, iya, iya. Tinggal aja gini nih, aman, aman. Ada kucing di bawah sih. Eh, ini nih, aman, aman. Ada kentang. Iya, kentang, mah gitu. Ndong nih. Iya. Ini kita besok bakal. Kita mau apa sih? Nih, sing jelema jorok ini. Ini, weh, kentang mau, iya, mau suara. Eh, tak beli kentang di 5.000, ben isi pajak. Uluh, uluh. Eh? 2.000. Udah lebihan ben siu, dia komplain. ya nggak sing papa tentang. Mau beli 10.000. Tadi saya mau beli 10.000 karena saya siap kantong keuangan. Hah? Yang tadi Bunda ngasih 5.000 aja. Bapak, iya, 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 iya. Sambil bapak, sambil ngomong. Nah, pokoknya terima kasih, Bang Mang Ibet, Om Dua. Ben nani kuliah, Om. Besik, ya? Makasih, ya. Siapa namanya kamu? Hah? Cakep. Cakep. Ada, ada kan, ada. Sako. Eh, siapa? Kenapa jadi Saka? Saka. Saka dalam kie. Saka kelas berapa kamu? Dua. Kelas 2 SMA. Eh? SD 1 apa SD online masuk? SDN 1 juga. Oh, gitu. Lu itu di sini? Eh, ngapa beli 6.000? Ya, no. Jangan, mama gratis. Jadi hati. Nah. Balik satu. Saka, Saka, baru baris ya. Nah, si hormat. Eh, Saka, kasih nani temannya, kan di sakit basang dia. Ini tak apa-apa ngintip. Tak apa-apa, ulu-ulu aja. Kasih, kasih semua, semua. Bagian, bagian, bagian. Ada lagi? Ada lagi? Masih? Iya, tadi Mas Acil lah, iya. Iya. Lah, Acil ini, ini udah tinggal. Ampura ya. Om, om hanya bercanda. Nih, nih, nih. Kamu tangan kanan yang pakai ngambil, om kan tangan kanan. Selopnya dibuka. Ada selop di mana? Selop tuh, selop. Makanya ada Saka. Iya. Sami kakak.